a ensuite, donc, deuxième partie, famille génératrice. Famille génératrice, donc, premièrement, définition. La famille G égale à V1, V2 jusqu'à Vn est une famille génératrice de l'espace vectoriel E si tout vecteur de E est une combinaison linéaire des vecteurs V1, V2 jusqu'à Vn. Ce qui peut s'écrire aussi, quel que soit U appartient à E, si seulement si il existe un scalaire alpha 1, alpha 2, alpha n appartient à K, tel que U égale à lambda 1 fois V1 plus lambda 2 fois V2 plus etc. lambda n fois Vn. Ok. donc شنو هي فامي جينيراتريس؟ بحال قلتي واحد العائله يعني معمه تعمم ليسباس ولا تعمم ذلك لونسون. اوكي يعني ليسباس دونك تعمم هذاك الفضاء المتجه. اوكي دونك بحال اللي قلتي عندك الفضاء المتجه دونك هذيك الفامي كتعمو كدايره به. دونك اي حاجه لقيتي تما كتلقاها كتكتب في هذيك لا فامي جينيراتريس ديال هذاك لاباس اولا ديال هذاك ليسباس فيكتوريال. اوكي تري دونك قال لك ان هاد الفامي جينيراتريس سي سولمون سي توت لي فيكتور ابارتين او يعني غنوجدوا واحد لي سكالير تيل كو كتكتب هذاك الفيكتور ابارتين او كومبينيزون لينيير لي فيكتور في1 في2 jusqu'à Vn. Ok donc يعني ها هي donc il existe lambda 1 lambda 2 lambda n appartient à tel que i égale à ça. ok donc باش نفهمو مزيان دونك فامي جينيراتريس ماشي شي حاجه صعيبه. عقلوا لي على هادي انا اللي بهاد بالفيرو بالروج وبالنوار هاد 3 كونديسيون عقلوا عليهم صافي هادي بالضبط عقلوا عليها صافي لي فامي جينيراتريس. ok donc exemple montrer que G égale à x1, x2, x3 est une famille génératrice de R3 avec x1 égale à 1, 0, 1, x2 égale à 0, 1, 1 et x3 égale à 1, 1, 0. Donc انا متيقن بان هاد ليكزامبل يعني ما غاديش تلقاو فيه مشكل. دونك كي كنتو يعني داطا سيستيم لينيير غادي سميتو غتبدا ما غتلقاش فيه مشكل. اوكي سوا نديرو هنا واحد يعني نبينوها سوا واحد les scalaires alpha, bêta, gamma appartiennent à R. ياك سوا واحد مثلا U égale à X, Y, Z appartient à R3. On cherche بلاتي هاد الالفا ما خصنيش نكتبهم دونك نحيدهم. on cherche alpha bêta gamma appartient à R tel que ce qui va très bien qui va. اوكي دابا حنا شنو الهدف ديالنا هو نجبدو هاد الالفا وبيتا يعني نبينهم انهم كاينين هاد لي سكالير. اوكي تيل كو كوا الفا اولا اي ايكال الفا فوا اكس 1 بليس بيتا فوا اكس 2 بليس غاما فوا اكس 3. لا بينا هاد السكالير كاينين صافي بينا جينيراتريس. اوكي ايكيفو كوا دونك اي هي شناهي هي اكس ايكغيك زد égale à quoi? Égale à alpha fois x1, donc alpha x1 égale à quoi? 1, 0, 1 plus bêta fois x2, x2 égale à quoi? 0, 1, 1 plus gamma fois x3, x3 égale à quoi? 1, 1, 0. Très bien. Donc équivaut système linéaire. Donc alpha plus gamma égale à x. Ok. Bêta plus gamma égale à quoi? Égale à y. Alpha plus bêta égale à z. Donc système linéaire très facile ماشي شي حاجه صعيبه. دونك نكملو هنا كيفو كوا
Ok, équivaut quoi? Donc, on va dire au pivot de cos. Donc, alpha plus gamma plus gamma égale à quoi? Égale à x. Donc, ça moins ça. Ok, donc, on bêta plus gamma égale à y. Donc, troisième ligne moins première ligne. Donc, bêta moins gamma égale à z moins x. Équivaut quoi? Donc, alpha plus gamma égale à x, bêta plus gamma égale à y. Et troisième ligne plus deuxième ligne égale à 2 bêta égale à quoi? Égale à moins x plus y plus z. Donc ça plus ça, donc ça plus ça, donc ça 2 bêta. Donc bêta égale à quoi? Égale à moins x sur 2, moins y sur 2, moins z sur 2. Donc moins x plus y plus z plus tout sur 2. Donc ça y est, donc gamma égale à quoi? Donc alpha égale à x moins gamma. Ok, moins gamma نعرفو لي بشحال. Donc gamma égale à quoi? Égale à y moins bêta. Donc y moins y sur 2 moins x sur 2 plus z sur 2 égale à quoi? Donc y sur 2 moins x sur 2 plus z sur 2. Bêta égale à moins x plus y plus z et tout sur 2. Très bien. Donc x moins gamma, donc moins ça, donc moins donc x plus non ما دارش واقع على moins. Donc y moins هنا plus هنا moins. Attention. Ok, donc x moins gamma, donc x moins x sur 2 moins y sur 2 plus z sur 2 égale à quoi? Donc x moins y. Ok, moins. Donc x sur 2 moins y sur 2 plus z sur 2. Donc هنا دونك كوا لقينا لي سكالين كاينين. كيفاش كنقول لكم واش كاينين؟ دونك واش كاينين يعني ما نلقاش كونتراديكسيون في لو سيستيم. هنا واش لقينا شي كونتراديكسيون؟ نو، ماشي تلقى مثلا 0 ايكال 2 او لا هنا نو. اوكي دونك يعني ما لقيناش كونتراديكسيون. دونك il existe. Donc il existe l'existence de alpha bêta gamma. Ok, il existe. Donc alpha égale à quoi? Égale à x moins y plus z sur 2. Bêta égale à quoi? Égale à moins x plus y plus z sur 2. Et gamma égale à quoi? Donc x plus y moins z. X plus y moins z sur 2. Très bien. Donc quoi? Donc G. Donc G est une famille génératrice. Ok. Très bien. Donc deuxième, troisième partie, on va la base. Donc la base d'un espace vectoriel. La base يعني شي حاجة اللي ماشي شي حاجة صعيبة.
دونك غنقراو الديفينيسيون غتبان لكم شي حاجه سهله غنقراو التيوريم غتبان لكم سهل من ديفينيسيون. اوكي دونك définition soit un cas espace vectoriel, une famille B égale à V1 V2 jusqu'à Vn est une base de E si B يعني هاد لا فامي بي est une famille libre et génératrice la même. اوكي دونك يعني شنو كيقول لك باس هي فامي ليبر سي فامي جينيراتريس. دونك ان فوا تكون واحد لا فامي ليبر وفي نفس الوقت جينيراتريس كنقول لها باس صاي تبين ليبر جينيراتريس بينتيها باس. دونك باس بيان. دونك définition يعني facile. Donc du théorème soit B égale à V1 V2 jusqu'à Vn est une base de E. Alors quel que soit E appartient à E équivaut il existe unique l'unicité. Ok, l'unicité il existe unique les scalaires lambda à lambda de lambda n appartient à K tel que U égale à lambda 1 V1 plus etc lambda n Vn. Donc quel que soit les vecteurs appartiennent à E s'écrit de manière unique de combinaison linéaire de la base B. Très bien. Donc يعني كيتكتب بشكل واحد. دونك كنوجد واحد لي سكالير واحدين دونك ما غيلقاوش من غيرهم تلك كنلقاوها بانها كيتكتب على شكل دونك باس بحال اللي قلتي هي القاعده ديال هذاك هي ديال القاعده ديال ليسباس. اوكي دونك القاعده بحال اللي قلتي يعني اي حاجه لقيتيها في هذيك ليسباس كتكتب بواحد الشكل عندها بحال اللي قلتي باش نشرح لكم مزيان. دونك مثلا ماروكان. اوكي دونك كل واحد ماروكان عنده يعني بطاقه شخصيه دونك كارت ناسيونال. دونك كل كارت ناسيونال كتمتعلقه بواحد. دونك ما غاديش تلقى واحد سميتو احمد محمد وتلقى عاوتاني اخر سميتو تقريبا بحالو او في نفس الوجه سميتو لا يمكن. دونك كتلقى هذا عنده يعني اولا عنده هذا رقم في البطاقه الوطنيه ولا عنده رقم في البطاقه الوطنيه. دونك ما كتلقاش عندهم تشابه. دونك il existe unique. اوكي دونك لونيسيتي هنايا ردوا البال ماشي بحال جينيراتريس يعني il existe يعني نقدر نلقاو اكثر من لي سكالير مي هنا غنلقاوهم اونيك. اوكي دونك ديمونستراسيون تري فاسيل. دونك نديرو ديمونستراسيون غنستعملو ديفينيسيون ديمونستراسيون. Donc B génératrice. Donc quel que soit واحد مثلا alpha 1 alpha 2 jusqu'à alpha n appartient à K تلك قلنا كوا alpha مثلا قبل ما درتش خلي هادشي حيد هادشي. دونك كيلكو سوا واحد مثلا واحد الفيكتور U appartient à E équivaut il existe واحد لي سكالير alpha 1 alpha 2 jusqu'à alpha n appartient à quoi appartient à K tel que I égale à يعني les vecteurs combinaison linéaire donc alpha 1 fois V1 plus etc plus alpha n fois Vn. Très bien. Or famille génératrice donc aussi واحد لي سكالير اخرين كيلكو سوا عاوتاني نفس ال I appartient à E équivaut il existe واحد مثلا بيتا 1 jusqu'à بيتا n appartient à K تلك I égale à quoi? Égale à bêta 1 fois V1 plus etc plus bêta 1 fois Vn. شنو عطانا هادي؟ عطاتها لينا فامي جينيراتريس حيت فامي جينيراتريس يقول لك بانها فنيه. دونك il existe يعني il existe ماشي اونيك و il existe. دونك نقدر نوجدو واحد لي سكالير الفا ونقدر نوجدو واحد اخرين بيتا. اوكي دونك اش غنديرو لا سوستراكسيون طرح يعني ديفيرونس. دونك ça moins ça, donc alpha 1 moins bêta 1 fois V1 plus alpha 2 moins bêta 2 fois V2 plus etc plus
alpha n moins bêta n fois Vn égale à quoi? Égale à quoi? 0 2. Très bien. اش قلنا هنا؟ فامي مالا ليبر. دونك جينيراتريس استعملناها هما هاد الجوج. بقات لينا ليبر غادي نستعملو ليبر حتى هي. دونك or B est une famille libre, alors les scalaires égale à 0. Donc alpha 1 moins bêta 1 égale à alpha 2 moins bêta 2 égale à etc. égale à alpha n moins bêta n égale à 0. صافي هادي اللي قالتها لينا ليبر. قال لك بان باش تكون ليبر خص يكون لي سكالير ايكال 0 ولي سكالير منين جبناهم من هنا ايكال 0. دونك ايكيفو كوا الفا ايكال الفا 1 ايكال بيتا 1. اوكي دونك ça égale 0 ça égale 0. دونك اي ليسكا اي الفا ان ايكال بيتا 1. دونك بينهم بانهم اونيك. دونك يعني غتوجدهم واحدين. الا لقيتي يعني افترضنا بانهم بحال اللي درنا لا باغ لابسيغ. دونك افترضنا بانهم يوجد واحد الالفاوات وبيتاوات ولقيناهم بانهم كيتساويو. دونك شنو هو؟ دونك لينيسيتي دو لي سكالير. اوكي